Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Wa fil hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah nyang ulôn tuan muliakan. Banmandum ubena jeuneh pujoe, saban saré tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, ateueh limpahan rahmat nikmat karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara seukian banyak nikmat nyang neujok oleh Allah adalah dua nikmat nyang dapat membahagiakan dunia wal akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di teungoh keuadaan nanggroe nyang lagée nyoe rupa, tanyoe mantong tayakini Allah sebagai Tuhan dan tayakini Islam sebagai agama. Nyan adalah nikmat nyang paleng agong di antara seukian banyak nikmat. Di likot nibak nyan, nikmat Allah nyang paleng mulia adalah nikmat taufik dan hidayah. Deungon na taufik dan hidayah adalah keukuatan dan keumauan bak pribadi-pribadi geutanyoe, seuhingga mampu hadir jak deungoe dakwah. Deungon na taufik dan hidayah adalah keukuatan dan keumauan untuk mampu kita melakukan ibadah kepada Allah. Seandainya Allah hana neubri taufik, seandainya Allah hana neubri hidayah, sunggoh hana keukuatan dan keumauan untuk mampu tapeubuet ibadah. Salah saboh bak buet jak deungoe dakwah lagée malam nyang mulia nyoe. Meunyoe hana taufik hidayah si han ék, tapaksa-paksa tuboh teutab han ék. Adak tajak that-that beugitu abéh lagu ka tajak woe-woe. Adak tajak that-that ta-eu-eu teungku hana gét paih beudôh tajak woe-woe. Maka malam nyoe takalon nyang beudôh-beudôh. Nah, keu ureuëng nyan. Kemudian di likot nibak nyan nikmat Allah adalah kesehatan dan kesempatan. Nikmat sehat, nikmat nyang paleng mahal harga. Di antara seukian banyak nikmat, pajan tateupeue bahwa sehat nyan meuhai watée keusehatan geupinah lé Allah. Uroe nyoe aneuëk mata mantong lagak bak tameumandang, peundeungaran mantong mangat bak tadeungoe, lidah mantong lagak bak tapeugah haba, gaki mantong mangat bak tabeuet, hana deuh hebat nikmat nyan. Pajan nikmat mata itu berharga, pajan nikmat pendengaran itu berharga, kapan nikmat lidah itu berharga, kapan nikmat kesehatan itu berharga, di kutika kesehatan Allah pindahkan. Watée aneuëk mata hana deuh takalon lé, watée geupinyueng ka meuhi klo-klo bacut. Watée lidah tapeugah haba ka meutilo-tilo alang. Watée tajak ka hanjeuet lé, watée tabeuet badan hana mampu lé, bak watée nyan barô iduek peunyesalan. Ya Allah, adak mantong seuhat ulôn lagée barokon, ya Allah. Mantong ék lôn jak lagée barokon, ya Allah. Mantong jeuet lôn bluet lagée barokon, ya Allah. Mantong mangat lôn deungoe lagée barokon, ya Allah. Sunggoh majelis taklim nyang na lam gampông han lôn kubah-kubah, ya Allah. Pajan iduek ata nyan watée ka hana lé. Lagée ureuëng kaya cit, tapi kon kaya inoe. Adak meukaya ku lagée barokon nah, kheun. Nyan ikeue meulasah na kuboh marmar mandum. Adak meukaya ku lagée barokon. Meunyoe roh kaya lagée barokon, meutingat geutan. Nyoe meunyoe lôn jok peumimpin nah lagée nyoe, lagée nyoe, watée taduek ka lagée nyan meudeh. Nyoe keuh nyoe peureulée peugah. Keuseumpatan keuseuhatan nyang Allah berikan bék tasia-siakan. Nyan aneuëk mata mak meutuwah nyang neupakék lé droe di aneuëk sapo nyan. Nyan aneuëk mata nyang Allah jok. Beda ngon aneuëk mata ipeugét lé manusia, aneuëk mata bak ulée HP kamera. Aci neujak u keudè, neupoto-poto, neupoto-poto, poto-poto, poto, watée ka le that-that poto, peue kheun, "Maaf, memori tak cukup." Ci neujak bak keudè u Beureuneun, neutamong lam keudè bajée. Neukalon ureuëng mukat bajée dari ulée sampoe aki, bandum itamong lam aneuëk mata droeneuh. Na trét bacut, ubena asoe keudè ija bajée, bajée mandum ilôb lam mata droeneuh. Na trét lom, neukalon keudè-keudè ilôb lam mata droeneuh. Neuék u ateueh ngon helikopter deuh neukalon keudè Beureuneun mandum ilôb lam mata droeneuh. Maken manyang neuék ka itamong caleue bacut, manyang lom deuh tijue, manyang lom deuh kota-kota Sigli ilôb lam mata droeneuh. Na peureunah ikheun lé mata, "Kaseb, bék kangieng lé, kée ka meusak aku." Hana ikheun. Kenapa? Nikmat Allah. Hana imukat ata Allah, meunyoe na imukat ka awai geugantoe lé presiden tanyoe jameun. Oh, ya hana mata. Ada jih cacat. Tanda hana ipeubloe nikmat Allah, walaupun uroe nyoe kana beurita di Peneng, kana mata rakitan, lheueh mata kaméng, lheueh mata leumo cok. Deusuet mata nyang kana nyoe, pasang mata laén, isambong urat-urat palsu, hana meuhai bayeue sineuk aneuëk mata 350 juta, hana meuhai. Ah, mak meurumaca, oleh karena demikian, beutasyukur nikmat yang Allah berikan. Seulaweuet meutangke deungon saleuem. Tameulakée bak Allah, beuneupeutrok keupada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Nyoe bak malam nyang mulia nyoe beuneuthée bacut beuneusadari. Bala nyang paleng rayeuk neujok lé Allah lam 2 thon nyoe adalah paleng le bala lam thon 2021. Watée lôn tuan peugah bala, bék teubayang keu COVID-19, bék teubayang keu corona, bék teubayang keu pulan-pulen. Nyang makna bala, nyang hakikat bala bukan COVID, bukan corona. Tetapi bala nyang paleng rayeuk neujok lé Allah adalah meninggalnya para ulama. Thon 2021, 20 droe leubeh para ulama neuwoe bak Allah nyang na di Aceh. Bertubi-tubi silih berganti, bertubi-tubi silih berganti. Lam padub uroe nyoe, Abon Harmansyah nyang na di Nisam neuwoe bak Allah. Ulama Nisam Aceh Utara. 20 droe leubeh ulama neucok pulang lé Allah lam thon 2021 lam tempo 11 buleuen. Tatanyong malam nyoe bak até droe maséng-maséng. Apabila até tanyoe hana meurasa seudih, apabila até tanyoe hana meurasa keuhilangan, apabila pribadi geutanyoe hana meurasa susah deungon neucok pulangnya para ulama, maka pribadi kita adalah pribadi yang munafik. Lôn ulang lhée goe. Apabila tanyoe hana seudeh ngon geucok pulang para ulama, maka tanyoe nyoe adalah pribadi yang munafik, munafik, munafik. Cinta keu ulama, kon teuh meuninggai ulama cok foto upload. Tuléh bak snap, WA, Instagram, FB, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kini padam sudah lampu di Aceh satu lagi." Nyan tuléh cinta keu ulama kon meunan. Majelis taklim nyang na geupeugét lam lasah beutajak. Hakikat cinta ulama, mencintai ilmu yang ditinggalkan para ulama, mencintai ilmu yang diwarisi oleh para ulama. Nyoe malam nyoe tatanyong mandum peugah cinta keu ulama, bandum peugah sayang keu ulama, tapi majelis taklim lam lasah na peunoh? Ci seuôt. Oi, hana kan? Pembohong. Paléng brat bohong nyoe awak nyoe. Ya agam. Sejarah membuktikan di mana ada majelis taklim, paléng ramé ureuëng inong. Adak malam nyoe kan hana that ramé nyoe. Nyang ka abéh na tokoh-tokoh di inan na. Nyang laén hom. Hai mungkin di luwa hai deungoe. Nyang ku, hai na geujak di luwa dang ni. Memang liah kawak nyoe dong buah. It's the best, mentah awak nyoe. Lôn kalon lakée meu'ah, Abu, lakée meu'ah. Lôn na lôn seumeubeuet majlis taklim, walaupun bukan orang terlalu alim, tapi na majlis. Selalu nyang peugét-peugét acara zikir akbar, undang gurée nyoe gurée peugét zikir, sitoe ureuëng inong kalon. Peusapat péng ureuëng inong 20 ribée sapo, undang Abiya Jeunieb, undang Ayah Sop, peugét zikir akbar. Nyang keuh buet awak nyoe. Buet awak nyoe. Nyoe awak nyoe hana preh-preh-preh lagée. Lakée meu'ah aku, inoe neuteurimong mantong bék beungéh nyoe. Sejarah membuktikan cit boh teuék beuet tholo jih teuôt. Tholo ureuëng inong ureuëng agam. Angkeuh. Maka hayeue ureuëng inong. Bék beungéh dan-dan tapeugah brok awak nyan. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, mencintai para ulama, cinta kepada ilmu yang diwarisi oleh para ulama. Meunyoe meunan geutanyoe bék rhoh ureuëng nyang caci maki para ulama. Teungku, lôn hana lôn turi ulama, tho ulama Teungku. Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di tengah-tengah kehidupan umatmu dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum, wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah orang-orang yang kenal pada ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng nyang caci maki para ulama. Makna cinta ulama adalah taturi para ulama, tasayang keu ulama, tapi dikala geutanyoe hana taturi para ulama, tacaci maki para ulama, maka udeb geutanyoe akan celaka. Muphom Umi? Umi euk na muphom? Na gét deuh su lôn. Na keujeuet tanyoe bék rhoh keu ureuëng hina ulama, keunan ikheun-kheun lé awak nyoe bak lagu. Paléh-paléh uleueng beunteueng bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beukheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula. Aneuëk baheueng asai mula. Nyan nan teupeu lôn kheun nan ayoh. Aneuëk ba, carông. Teureutôh meunilai. Han cocok tapeugah bak ié leubeueng. Bak ié leubeueng kon ureuëng aneuëk abi-abi ya. Nyang cocok cit. Leubeh-leubeh lom umi sekalian nyang payah neupeumulia uroe nyoe, nyoe lôn peugah kadang tuwoe tu. Gurée nyang peubeuet aneuëk aleh ba. Gurée nyang peubeuet aneuëk aleh ba. Ureuëng nyang peubeuet aneuëk aleh ba nyan ureuëng paleng meujasa, paleng hebat lam donya. Umi, huköm dasar lôn peugah, huköm dasar. Kamoe teungku-teungku nyang na lam gampông nyang ka peugöt balée-balée beuet, seucara huköm dasar kamoe hana wajéb peubeuet aneuëk droeneuh, hana. Hana. Nyang wajéb peubeuet aneuëk saboh, mak ngon, ya. Nyang ayah-ayah deungoe keunoe. Ngon keunoe. Ada satu hadis, "Murru sabiyya bis salah idza balaga sab'a sinin wa idza balaga asyara fadribu 'alaiha." Perintahkanlah anakmu dengan salat di ketika umur anakmu 7 tahun. Dikala sampai umur 10 tahun dia tak salat, fadribu 'alaiha. Pukul olehmu anak-anakmu. Kiban makna tayue seumbahyang sinyak umu 7 thon. Tapeurunoe sinyak seumbahyang, bituri rukon 13, bituri niat solat, iftitah, Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud dan salam. Aneuëk umu 7 thon beuka diteupeue. Trok umu 10 thon ata nyang diteupeue nyan beuka ipeubuet. Hai tem peubuet ateueh ureuëng syik inong, ateueh ureuëng syik agam wajéb poh aneuëk. Poh inan kon poh meulukai, poh untuk bi adab. Teukeudi droeneuh ureuëng syik hana neupeurunoe aneuëk. Hana neupeurunoe aneuëk cara seumbahyang, hana neupeurunoe puasa, hana neupeurunoe baca Quran dan sebagainya. Aneuëk uroe nyoe ka SMP, aneuëk uroe nyoe ka SMA. Umi, nuraka droeneuh icongkok neuh saboh-saboh sapo. Deungoe beugét ureuëng agam. Bék teubayang sang-sang nyang muda-muda, ukoran meukawen peunteng kana péng. Ukoran meukawen peunteng lôn kana ma aneuëk miet, kana soe seumurah, kana soe rhah bajée ka jeuet. Aneuëk eunteuk tapike kon. Ho ureuëng agam meukawen kon jak pleuh-pleuh bron kon. Deungoe keunoe teuka. Wajéb peurunoe aneuëk iéleumé agama. Ateueh ureuëng syik wajéb peurunoe aneuëk. Teuma meunyoe ureuëng syik han sanggop, kon bangai, sibok. Sibok ukoran geuteubiet keu uek manok i rumoh, keu uek bui seupôh nam pat rumoh. Nyan dub nan sibok. Atawa kon sibok, nyang jeuet keu mak jeuet keu yah larak dua barku. Reudok han geuteupeue kilat leubeh lom. Nyan pakiban wajéb jak jok aneuëk bak balée aléh ba nyang na lam gam. Jak mita gurée-gurée jak jok aneuëk. Inoe meunoe mak, seukira hana gurée aléh ba lam gampông. Droeneuh droe hase neupeurunoe dan han jeuet neupeurunoe. Kira-kira ék glah tanggong droe ngon nuraka? Sigoe teuk kulang neudeungoe beupaih. Meunyoe seandainya hana gurée aléh ba lam gampông, droeneuh seulaku mai, droeneuh seulaku ayah, sibok teuh uroe, atawa kon sibok han jeuet neupeurunoe, kira-kira nuraka nyang neutanggong lé droeneuh ék glah? Deungon na gurée aléh ba hana sadar, nuraka nyang ka meupeuduek icongkok ureuëng chik saboh sapo, gara-gara na gurée aléh ba, na soe peuglah nuraka nyan, na hayeue gurée aléh ba, na meuyum bak droeneuh, taraya ban. That jai gurée aléh ba lam gampông geupeugét beuet aneuëk miet geulakée péng buleuen 5000 sibuleuen. Hai tem glah-glah lagée tarupah aneuëk jok bak babah bui. Kheun lom keu teungku siat péng buleuen. Peue teungku kah geuuet minyeuk. Beda that-that bak Abu, ho na Abu, beda that-that watée ubeut-ubeut lôn jak beuet. Watée lôn ubé-ubé nan jak beuet jameun, ayah lôn ureuëng Meulaôt. Lôn woe beuet sikula, kana geujak bak toe, bak kareueng ka geupuwoe eungkot. Watée jak beuet geujok eungkot saboh karang neuk, ba eungkot keu teungku. Aneuëk laén lom ba eungkot lom, nyang yah bagian meutani ba boh reuteuek, ba boh timon, ba boh labu, ba nyoe, ba jéh, ba gulée-gulée, ba eungkot, ba udeueng, ba muloh, nyang meukat-meukat, ba sira, ba saka. Teutajak u rumoh teungku aléh ba jameun peureuséh lagée pasai saboh. Kôb jai. Uroe nyoe, ya Allah, ya Rabbi, bék tapeugah jak tieb uroe, uroe raya aneuëk miet ka beu-oi jak u rumoh gurée. Ilôn jameun sigoe ngon mak ku geuba ku lé mak, geucok bak jaroe lé mak lé yah ku, geuba jak bak rumoh gurée. Geukheun lé mak lé yah gurée, "Teurimong geunaséh, aneuëk lôn lam sithon nyoe ka meuhi jeuet seumayang, mak ngon yah jak bak teungku." Uroe nyoe aneuëk jak jok beuet mulai phon jak beuet tan taturi ma ngon yah hai, entak ipiôh tan taturi ma ngon yah hai. Ijak beuet, ijak keudroe, woe, woe keudroe. Ma taduri, yah taduri. Aléh hana yah, aléh hana ma jih. Na meunyum, na meunyum, na meunyum. Kumah neuh. Ma aneuk meukeuleuh mantong. Aneuk geubagi lhèe, oi, lhèe macam aneuk. Nyoe gohlom dakwah mantong lam mukadimah ho. Aneuk lhèe ma, nyang peurtama aneuk budé. Nyang keudua aneuk batèe lumpéh. Nyang keulhèe aneuk rinyeun. Nyoe walaupun pura-pura hi nyoe aneuk nyoe. Kiban tamsilan aneuk budé diteubiet bak budé hana iwoe lé, di ma budé hana itanyong ho kajak. Nyoe na ma lam gampông model nyoe, ho kajak kajak, jan nyang kawoe kawoe aku. Keu lôn hana peue-peue, sikakak kan udah rayeuk. Sikakak jaga droe, hana masalah. Hana masalah, teuwoe treuk ka meukulah. Aneuk budé teubiet, thum. Na iwoe lom jih. Hana teuingat na karu budé jameun, kiban su budé jameun, na teuingat na. Taulang lagi sigoe teuk jeuet. Ibalah lé awak GAM. AK-47, ibalah tentera. M16. Ibalah lé aneuk muda gampông nyoe, tisyau. Budé ié pajai musu. Nyang peurtama aneuk lagèe aneuk bu, nyang keudua aneuk batèe lumpéh. Kiban teungku aneuk batèe lumpéh? Batèe lumpéh icong ma lumpéh meuinca-inca sabe. Ibu kenal batu lumpis? Kadang ka teujeuet, ha, kana glender lawét nyoe. Nyan batèe lumpéh ceglak cegluk, ceglak cegluk, ceglak cegluk. Nyoe bukon? Ka, batèe lumpéh ngon ma lumpéh na meupisah. Nyoe keuh nyoe ibarat aneuk nyang sajan mak sabe-sabe han glah-glah. Lheueh meukawen, woe u rumoh lakèe breueh bak mak. Mak breueh siarè. Mak bi pèng 20 bloe eungkôt. Mak bi pèng 50 bloe pimpeuh sinyak. Dua uroe ka iwoe lom, mak bi pèng 100 keupeue pimpeuh mak sinyak. Aneuk nyan aneuk lagèe aneuk batèe lum. Nyang keulhèe aneuk lagèe aneuk rinyeun. Aneuk bak teungoh fa wie uneun. Peue makna? Yah jaga aneuk, mak jaga mantap rumah tangga. Nyang keujeuet nyang wajéb peurunoe aneuk droeneuh. Nyoe droeneuh ureueng agam, i rumoh neupasang muka brimob ka jeuet. Kareuna aneuk kamoe aneuk ngon keu ma ngon keu yah meuhie meukeuyah. Idroen tugaih sipeue gai? GAM! Beuet! Batat-batat droe keuh. Hana ka ngieng lôn jameun? Pajan ngieng man jameun teuh hana ngieng. Beuet! Bèk ancam meugreb bak TV. Thok biah! Ho keumai, peubeuet! Duek i rumoh siat na item beuet aneuk. Nyang keujeuet cukôp lagak meunyoe mak carông, ayah carông kok lagak. Meunyoe roh yah bangai, kok susah. Geukheun lé mak, "Ayah, ayah, neupeubeuet siat sinyak bah lôn peusie eungkôt lôn ka jeuet." "Oh, keuneuk, na lôn ayah, duek. Puléh neubi. Thok biah. Kheun." Alèh deubaré a, nun deubaré na, keu ipomi juga baré kum. Ulang. In kuntum. Geukheun lé mak, "Hai, oh, salah nyan." Nyoe keuh ka lheueh kupeurunoe, na deungoe. Ha, nyang keujeuet soe wajéb peubeuet aneuk, mak ngon a, teuma gara-gara tanyoe han asé talakèe bantu bak gurèe aléh, maka paleng hayeue gurèe aléh. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lam dosen ureueng meujasa. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Ureueng nyang phon-phon nyang peubleuet mata. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Ureueng nyang phon-phon peurunoe aléh bang.